1200 টাকা রাং বাই no tabung gangke Agartala norok tongi manchi nai o 1200 টাকা rango no saman bo mannai current bo free manai mukhitung sukhitung tei painang ya current bebong free room free samung nung free baino 1200 টাকা baino nung mas kaisa tabuk tongmanai omongkha sudu salarong bagai pori tongnai rong bagai sudu salarong bagai pori tongnai rong bagai do tuition porna angke bono ror tongphai mano college o porinai university porinai school o porinai obor bebongno ojga tongphai mano sudu salarong bagai nor admission obo orong khangke 1500 rwna nangnai je kono class pano 1500 rwna nangnai hingke monthly fee hingkangke norok 1 to 8 class 1 থেকে class 8 jora hingkangke 1200 টাকা nangnai do maso chamung nungmung bai bebongno hingkangke 9 to 12 class 9 থেকে 12 jora hingkangke borokho maso 1500 tei current bill ni alada rwna nangya chamung ni alada rwna nangya o 1500 ni bisingo no chamung nungmung bebong thumung chamung bebong wngbai ni hingke admission date hingkangke o April ni 10 tarik থেকে শুরু খাইনাই নর ওর নাম্বার নুক তংখানা ওরন কল খাইনাই নর বর্তিংই মানো হংকে চালু খাইনাই হোস্টেল চালু খাইনাই 15 তারিখ এপ্রিল 10 তারিখে বর্তিং বাকি 5 দিন মান পরে হংকা কেন হোস্টেল নর ওর ফাইনাই পরে চাউই তংফাই মানসি নাই হংকে এডমিশন ডকুমেন্ট হংকে এডমিশন না বাগৈ ডকুমেন্ট রক নাঙ্গো বর্তিং না বাগৈ আধার কার্ড পিআরটিসি রেশন কার্ড ডেট অফ বার্থ ফটো 6 কপি টিসি marksheet oborok norok xerox tubui orma phainai phone number ka 9206120017 mol location ka lek chongmani Agartala lek chongmani gangke Pragati road o hostel bumung gangke sagat dakisa Holy Education Welfare Society ore nung busuk baloka 3 years 3 বছর বয়স kilo pori Pragati biang ni nungke Killa ni na bয়স kilo pori Pragati 110 জন total capacity tongonorok mo senambake ikobo tabu senamui tong total mo senambake hengke tei 50 জন narak pinai total 150 জন o jaga tongoi poriman nai norok tabu 3000 4000 5000 uinai norok tai nokbara tongoi pori nangle nokbara jodi onjaga na khangke nokbara di chamung rodi fan khoros ongko current bill rodi onek khorso tong oro matra 1500 chamung nomung kalainai nor tongmang khate wana nangle 3 tala mobo ojga kisa room rok phunukar aing sakao tong na do aing kisa phunghala aing bo tongmano kabama yang room phunuksin phadi iko mongkangke fan automatic tong tongo ko jagao thujangnai yango tongo hingke tike room thangnai legina hingka oro bo thujangnai room kobongma tongo mo tabo agi tong thangnai rokni komorok ID card rok oro poriwoi duijana ko thuimanta karo oro bo thuimano hingke aro bo room tongo oro bo tongo sakao bo tongo tolo bo tongo room no room thujangnai mangno o jagao hingke te kaisa buma bufa kwrwi rok hingka o jaga free bo porimano chukya ang ekdom chukya rimaiya o 1500 sun rimaiya hingkangke aboni bo consider tongo hwnai malik sao dati phai kwrung phai dinarok jodi no porna musungkha rang kom bai o jaga tongoi Agartala sohor tongoi porna musungkha ke nor o jaga kwrung phai mano ekbar naiphai tongphai swkang nor o jaga phainai naiphai di oro tamo problem tong oro problem tongmani ke warden ni kaisa problem tongo tei warden kwrwi warden mania hota ang sanapok thangka warden oro je chakiri warden ni job khaina musungnai borok khorok nei o malik no call khlainai norok chakiri bo khlaimano beton bo haino bo bai salai sidi busuk rwnai busuk manai masodo duijona chlangna nangnai warden oro khlaimano warden bagi o jagao malik no call khlai norok chakiri khlaimano tei tam problem sagat do tei to problem kriha kono kebeng nai bunai toknai sikok mangkong sigiri chokra bai tong tei kare thudi sadi pordi na tei kebo sek khainai rok phai sek khainai rok tam khai tonglai rok nei phaio sabo mane o ta nainai rok phaio malik da malik bo phaio warden kariba malik phainai phaita tam khai tonglai haita pore je tong chamung nung morokle samung no rok thik tong tam masa
masa na mane auto ठीक के साइमन लिया था nor tam chai tong haita sala सालो mangsor mamasa masa o ke chama nung maro kaham no na tei tam osibida tong current rok nor bill rok maru जों बिल मारिया ke sudo 1500 bai chamung nung mun mukhitung pai puru rok maru मारिया ke 1500 bai no pura mas kasi bindas ke tongmon na ke khajang tati buksong nor khana bin khukti oro tong tongnai rok bisingtei borok boba ke matong nor jodi na oro tongai porina musung khangke or number phone khlaine bor tingoi nor oro tongpai mano kok information nong nor mani boma hang jaka bokhan kok sidi ke tin bak sangsinai joton hambai umongkha hostel ni room 3 tala naithok ekdom phano ika amokhe talao samungsol tong umka hostel ni bomong holy education welfare society agartala amongke pura kabakya naithok naidi obisingo tongting nar poriman nai mongkha progoti ro arang ganga buskang ke lek samuni bazar yang progoti road bukhang phainai ika jagao aro building kaisa mai tongo o gana tikhen phainai naro jaga hapimano goliwo hapangke no yagra kisa thangai ken mala sinai yang suja thang yagra than ingken mala sinao hostel